drage občanke, dragi občani, dragi prijatelji, res super, da smo se zbrali v tako velikem številu kljub nizkim temperaturam in ustvarili res prijetno vzdušje za slovo od starega leta in vstop v novo leto. Hvala za vse. Želim si, da v letu 2015 ogromno energije in pozornosti posvetimo temu, da si pomagamo en drugemu. Kajti, ko pomagaš drugemu, obenem tudi ogromno narediš za sebe. In želim si, da seveda to delamo vsi z veliko pozitivne energije. Kajti le tako bo leto 2015 nepozabno in najboljše doslej. Zato začnimo že danes in odprimo srca čarobnim trenutkom leta 2015. Iskreno si voščimo vse dobro, polno zdravja, sreče in uspehov. In tako kot vedno pravim, če bomo se imeli radi, če se bomo naklonili vsak dan na smeh in se objemali, potem bo vsak dan svet lepši in bolj mavričen. Vse dobro in srečno novo leto vam želim. Hvala lepa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 5, 2, 1. Srečno novo leto! Upam, da ste se zabavali z nami, pa ostali v takšnem številu, kako ste fajn prišli. Še dolgo, gremo eno še fajn takšno pesmico, kdo imamo vse prijatelje ob sebi, bolj ne pošče, tako Andrej Šifrer, za prijatelje. Ja daj! Ja je čas vzeti,
potrpiti, nagnimo vrt s slastjo, kot prej nikoče, saj za prijatelje je zvijo dan. Pridem življenje na novo drugo stran. Poglejmo si še enkrat v oči, stisnimo si nogo in priznajmo si glasno, saj za prijatelje si je treba čas vzeti, se poveseli in kdaj znan potrpeti. Nagnimo vrt s slastjo, kot prej nikoče, saj za prijatelje je dobro le najboljše. Srečen moraš in biti sam, moraš znati razdeliti še drugam. Z vrhov gora, od tam, kjer smo doma, naj sliši se usmih, bitje našega srca, saj za prijatelje si je treba čas vzeti. Se poveseli in kdaj znan potrpi, nagnimo vrt s slastjo, kot prej nikoče, saj za prijatelje si je treba čas vzeti. Se poveseli in kdaj znan potrpi, nagnimo vrt s slastjo, kot prej nikoče, saj za prijatelje je dobro le najboljše. Zdaj smo se pokišivali, zdaj pa fešta. Idemo... Alo štirico, hoče. Država, škir, država. Sekunda. Dobro šlo? Što se pogla?
mi pijemo, la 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 la. Cijeli dan i noć mi pijemo. Ajde, zdaj pa kajem pisni miks. Vabljeni, ko malo zaplešite, kako še kočno naredite. Glavno malo se grejete, kako se znate. Gremo se nacije, kombinacije in relacije. Stigna YouTube! 1, 2, 3 i igra rock'n'roll. Naša generacija, sve se oko tebe ispravlja i savija. Igra rock'n'roll. Naša generacija, sve se oko tebe ispravlja i savija. Kažem ide kod drugara, možda me i vara, znam tu priču na pamet. U diskoteci pravo lojlo i greh se sad probudio dok ti snimaš me. Pa dalje priđi mi bezobrazno je ljubav, to je prolazni znak. Ja pristajem na sve, rado polja od vina, a nigdje aspira. Sinoć bila sam tobom pijana, da podam posle vina. S ovim domojima slika poznata, to je prevara. A zorica me budi, opet pa cijelu noć je bilo. Slatko li je kad se tajno ljubi, znači slatko mi je bilo, da se nije bilo. A zorica me budi, opet pa cijelu noć je bilo. Slatko li je kad se tajno ljubi, slatko.